Thangmani age 130 taka tongma bo, bobo haino 20 taka bariyawi tak bwskani simi 150 taka wngsinai. Number 2, customary law ni salno tei Maharaja Bir Bikram Kishore Manikya Bahadur ni achaima salno hodani calendar o duljak sinai. Number 3, birth, death, marriage, income, survival, PRTC and ST certificate romani no Jamatia hoda daiti daiti no khe Government of Tripura bai salaiwi nangmani yapri tak bwskang bosorni bisingo no tangjak sinai. Number 4, hoda moyal tei luku beremni tang adong songno twiwi moyal berem bwrwngno seminar khaijak sinai. Number 5, Goria Mandoni bangwi Pitra Moyalni Sothai Hathai tei Songang Moyalni Tentwi amchaio daitino tangwani saktharjaknai. Number 6, drugs tei chok nunglaima bangwi thinango belai hamya, bono jekhe phano mwthakni yapri najaknai. Number 7, bwskang 2025 AD, yakheba bwskang bosor bisino panchayat tei hoda committee ni 50 bisi rangchakni sal, yakheba Golden Jubilee palaijaknai khohom dodom khaiwi. Number 8, salsani kamaino rwlaimani cholino tongnai tei bono hoda bisi kok manlaiphuru jotto moyalno no rwphaijani sakhlaijakkha. Jotto moyalno aphuru o hoda kok manlaiphuru no ma rwphainai. Number 9, jotto moyalo dorba tei case register tei right register teibo boni bichar khaiphuru upper level o appeal khaiyani subida rwwi chajak khe raida swnawi chini hoda bai kaham khe chalokjaknai hwnwi kok chapjakkha. Number 10, hoda hamkhrai tei rang chubachu no naiwi chini Jamatia hoda o social trust khaiwani teisa kaham khe salaijagwi chongjak sinai, hai phano social trust khaijak sinai, khaijak sinai. Number 11, UPSC tei TPSC coaching center o rohorni bangwi hodani jekhe phano sponsor khaiwani wansukjakha tei taklaini bisingo bo tangmani saktharjaknai. Number 12, Killa tei Ompi amchaio kwtal sub division tei Teliamura block no khagwi hathai kotor block khaiwani hoda nangmani yapri najaknai. Killa tei Ompi no kheno sub division kwtal khulogwani bangwi tei Teliamura block no khagwi hathai kotor block swnamani bangwi hoda sero saktharwi samung tangwi hoda, sorkar bai salaiwi yapri najaknai. Number 13, Hari Buisoni salo hodani 302 ta luku o jekhe phano sap sutra ma khaibainai. Chini mwtai kotor Baba Goria phaiwani swkang chwng je phoro phoro no khalaiwi tongo. Haiba taklaini bising bwskangni bisingo jekhe phano kami kami o rasta pharwi nok pharwi kwchwng kaham khe kaisa omo sak hanlaimani bangwi hoda wansukha, o kokno najakkha. Number 14, government school nok bukcha kwlaijak tongkhe, kaisa kaisa kami rogo nuk tongkha, government school o mwthakjagwi nok bukcha wng tongmani rok mungsa samung phnangjakya, botrok hodani oro mokol kwlaiwi audition najakkha. Omtwi hai school tongmani no kami yakheba moyalni coaching center swnamani jaga nahorjakthung. Kami yakheba moyal sorok bono saktharwi oro coaching center khaiyoni mana honai. Number 15, PM Dasgua, yakheba Dapti Aba Jonojatiyan Gram Utkarsh Abhijan ni scheme tongmano sep sap nawani bangwi luku moyal nangmani yapri mana bainai. Number 16, BGM Jamatia Student Association, Sudaksina Bwrwi Bodol tei Dhormo Committee ni bisi kok manlaimao chapjak kok bwtang rokno hoda gosei nahorkha. Number 18, borom gwnang okra panchayat tei chokdri sorokni kotokri belai kwthaiya khe nukjak tongmani bai bono twi naithokjak khe nuklaimani bangwi tei kaisa kwtal yapri nakha hodani khe tak rwjaknai tei kwtal panchayat chowdhury borok mwnang okra sorok maphuru kheno kwtal ri bai borokno kotokri rwui maya pharnai kwchang bai liya. Baksa baksa chowdhury rok kheno kusung thangka jak no si kawi agwi ma tonglai sio. Je kwtal maphuru kheno je guru kwtal bai bono maya phanai ri kotok kwtal bai. Number 19, Bogla tei Kormi Bodol Song ni nangmani manwi tei ri rokno je nangmani rojaknai. Hodani bai je nangmani rojaknai tei Baba Goria no chwng bosor waisa kailai phuru kono ri kwchangno no taklai simi bwskangni simi chwng kailaiya. Jekhe phano ri kwtal bai mungsi chwng bono kainai. 12 bosor, 13 bosorni ri kwcham ba bisani kwcham jano chwng tei kailaiya hwnwi kok chapjakha. Tei aigeni kok chapjak tangjakya tongmano, sema hamasani kok chapjak tangjakya tongmano, bono bo haino je baki tongmano kaham khe tangnai hwnwi kok chapjakha. Aswk sawi Sonibar chini tini Sombar jora tonglaimani kok chap bwtang rwna ang jotoni bwskang saklaikha, hai hai jotono khulumbaikha, Joy Baba Goria.